Seda lugu ma kuulsin ühelt indiaani pealikult. Ma istusin 1991. aasta suvel tema juures 2 nädalat ja kuulasin, kuidas ta jutustab lugusid oma hõimuliikmetele. Ja vahetult ennem seda, kui ma hakkasin ära minema, jutustas ta mulle selle loo. Ja ma olen seda lugu nüüd rääkinud igal kevadel. Täna ma jutustan seda teile. Ühe suure puu juure all on pisikene väike urg, kus elab vendhiir. Ta tõuseb igal hommikul ülesse ja hakkab toimetama, tõstes oma palakesi, mis tal seal järgi on, ühest nurgast teise, vaadates, et milliseid terasid tal veel alles on ja kas on mõned kuivatatud seened kuskil. Ja sellel hommikul ütles talle keegi väga selgelt: tere hommikust, vendhiir. Vendhiir vaatas ringi, aga ei näinud mitte kedagi ja toimetas rahulikult edasi. Lõuna paiku ütles talle keegi: tere, vendhiir. Vendhiir ei näinud mitte kedagi ja ta mõtles, et ilmselt ta mõtleb selle oma peas välja, et ta tahab, et keegi teda tervitaks ja siis ta kuulebki seda ning toimetas edasi. Õhtul ütles keegi väga selgelt: tere, vendhiir. Vendhiir ei saanud enam rahu. Püüdis uinuda, aga und ei tulnud. Ei saanud sõba silmale. Hommikul vara kookis oma uru eest kõik lehed ja oksakesed ära, mis seal olid, ja läks vaatama, kes teda niimoodi tervitab. Kulurohi oli väga kõrge ja tema puu oli väga-väga kõrge ja taeval olid mustad täpid kotkad, neid tuli karta, seda ta teadis. Ja päike oli nii ere, et pidi silmi kissitama. Ja siis ta kuulis mingit kohinat. Ja ta tahtis teada, mis asi see niimoodi kohiseb. Ja hakkas selle kohina suunas minema, aga ikka puu alt puu alla. Sest taeval olid mustad täpid kotkad, neid tuli karta, seda ta teadis. Kuni talle tuli vastu üks loom, kes ütles: tere, mina olen vend Pesukaru. Ja vendhiir tutvustas end ja ütles, et temaga juhtus selline lugu ja nüüd ta kuuleb mingit kohinat ja ta tahab teada, mis asi see niimoodi kohiseb. Ja vend Pesukaru muidugi teadis, mis see niimoodi kohiseb, see on lai kevadine jõgi. Ja vend Pesukaru juhatas vend hiire jõe äärde. Jõe ääres elas konn. Konn ütles kohe: tere, vendhiir. Ja vendhiir ütles: tere, konn. Ja kui Pesukaru oli ära läinud, siis kohe konn küsis: kas sa võlujõudu tahad? Mida? Kas sa võlujõudu tahad? Anna. Ja konn õpetas: suru oma käpakesed kõvasti vastu maad ja hüppa kõrgele õhku, siis sa saadki võlujõudu. Hiireke tegigi, nagu konn oli õpetanud, surus oma käpakesed kõvasti vastu maad ja hüppas kõrgele õhku. Ja ta nägi, kui lai ja pikk see jõgi tegelikult on. Ja nägi ära minevat Pesukaru ja nägi oma puud, kus all on tal urg, ja nägi viljapõldu, kus ta käib vilja varastamas. Ja siis nägi ta helesiniseid mägesid, mille kohal kõrgus vikerkaar ja kukkus vette. Kukkus vette, sai märjaks, tuli veest välja, turtsus ja oli üleni tige, aga konn küsis: ütle mulle, mida sa nägid? Mida ma nägin? Ma sain märjaks ju. Ära lase ennast pimestada oma vihast, vaid ütle, mida sa nägid? Vendhiir ütles: ma nägin, kui lai ja pikk see jõgi tegelikult on. Ära minevat Pesukaru nägin ja oma puud nägin ja viljapõldu, kust ma käin vilja varastamas.
ja mida sa siis nägid? Siis ma nägin helesiniseid mägesid, mille kohal kõrgub vikerkaar. Sinna ma tahan. Ja selle peale ütles konn, nüüd ei ole sa enam mitte lihtsalt vend hiir, vaid nüüd oled sa vend hüppav hiir. Ja vend hüppav hiir hakkas minema selles suunas, kus olid helesinised mäed, mille kohal kõrgus vikerkaar. Aga ikka puu alt puu alla, sest taeva all olid mustad täpid-kotkad, neid tuli karta, seda ta teadis. Ta jõudis ühe väga suure mäeni, mille sees oli koobas ja koopas elas vana, paks, rasvane hiir ja temal oli kõike külluses. Kõiki sorti terasid, mida te võite ette kujutada. Kõiki sorti seeni, kuivatatult ja marineeritult, soolatult, kõiki tal oli. Ta ütles, vend, hüppav hiir, sa võid siia jääda, siin on suule ja muule ja taale ja... Aga vend hüppav hiir ütles, ei, ma pean minema sinna, kus on helesinised mäed, mille kohal kõrgub vikerkaar. Ja hakkas oma teed minema, aga ikka puu alt puu alla, sest taeval olid mustad täpid-kotkad, neid tuli karta, seda ta teadis. Kuni ta jõudis järgmise mäeni. See oli nagu mingi suur loom, kes oli nii suur nagu mägi. Tal oli karv pulstunud kohati maas ja nahk marraskil. Ta leidis looma pea üles ja küsis, kes sa oled ja mis sa siin teed niimoodi? Loom ütles, mina olen vend härg. Minu soontes voolab vana veri. Karv on pulstunud, nahk on marraskil. Minu elupäevad on loetud. Aga vend hüppav hiir küsis, kas sind midagi aidata ei võiks, et sa võiksid olla jälle noor ja tugev? Ja üks asi võib, vend hüppava hiire silm, aga kust ma teda enam? Mina olen vend hüppav hiir, mina annan sulle oma silma. Seda öelnud, veeres tal parem silm peast välja, aga härg tõusis püsti. Tema karv lõi läikima. Tema soontes voolas jälle noore härja veri. Ta lõi oma 4 sõrga vastu maa, nii et kogu mets mühises vastu. Ja ta ütles, vend hüppav hiir, võta mu kõhukarvade alt kinni ja ma viin su sinna poole, kuhu sa pead minema. Ja nad läksid niimoodi päris pika maa üheskoos, kuni härg pidi minema oma teed. Lahkudes vaatas veel tagasi ja küsis, vend hüppav hiir, kas sa kartsid ka, kui sa minu kõhukarvade alt kinni hoidsid? Ja hiireke vastas, ja natuke ikka kartsin küll. Ei oleks pidanud kartma. Minu samm on täpne nagu päiksekäik. Ja nüüd läks hiireke jälle oma teed, aga ikka puu alt puu alla, sest taeval olid mustad täpid-kotkad, neid tuli karta, seda ta teadis. Kuni ta jõudis järgmise loomani. See oli kindlasti loom, sest see ei olnud pooltki nii suur, aga samamoodi oli karv pulstunud, nahk marraskil ja ükskõik, mida vend hüppav hiir küsis, loom vastas, ei mäleta. Hiireke küsis nii ja küsis naa. Ei mäleta. Ja siis küsis vend hüppav hiir. Aga äkki võib sind aidata näiteks vend hüppava hiire silm? Võib-olla. Mina olen vend hüppav hiir, mina annan sulle oma silma. Seda öelnud, veeres tal vasak silm peast välja. Ja loom tõusis püsti, tema karv lõi läikima. Tal tuli kõik meelde ja ta ütles,
tere, mina olen vend Hunt. Minul oli mälukaotus. Aga nüüd istu mu turjale ja ma viin su sinna, kuhu sa pead minema. Ja nad sõitsidki üheskoos sinna, kus olid helesinised mäed, mille kohal kõrgub vikerkaar. Ja Hunt läks oma teed, jättes pimeda hiire helesinise järve kaldale. Ja niimoodi seal järve kaldal seistes kuulis ta, kuidas veteema sosistas, täpselt nagu konn. Kas sa võlujõudu tahad? Palun, anna. Ja veteema õpetas täpselt nii, nagu oli õpetanud konn. Suru oma käpakesed kõvasti vastu maad ja hüppa kõrgele õhku. Siis sa saadki võlujõudu. Ja hiireke tegigi nii, surus oma käpakesed kõvasti vastu maad ja hüppas kõrgele õhku. Ja mida kõrgemale ta tõusis, seda paremini tuul teda kandis. Ja mida kõrgemale ta tõusis, seda paremini ta nägi. Ja siis kuulis ta, kuidas tuuleema sosistas talle. Nüüd oled sa must täpp selle sinise taeva all.